Greetings, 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 and welcome or welcome back to my channel, where every day there's a new reading from the Jamaican New Testament. Today is the last day of 2023. For the past 2 years and little change, I have been reading from the Jamaican New Testament every day. And now we have completed the entire Jamaican New Testament, from Matthew to Revelation. I didn't do it in order, but if you go into the playlist on my channel for the Jamaican New Testament, you will find over 900 readings. So you'll be able to go back and find any passage you're interested in. So now, having finished the entire Jamaican New Testament, I asked God, what should I read next? Because mi done read the whole, everything read already. And I felt led to pray some prayers from the Jamaican New Testament for you. So yes, I am praying for you as I read. So now, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just gwaan click di like button, drop one comment below, and share this video with everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul letter to di Ephesian dem, chapter 1, from verse 15 to verse 23. So now, sake a all a dem sitten yah, from di first time mi hear seh unu trust inna di Lord Jesus, and dat unu love God people, mi nuh stop gi thanks fi unu when mi a pray. Mi pray seh di God fi wi Lord Jesus, di Father weh big and powerful inna every way, wi cause unu fi wise and understand everything, so dat unu can know him better. Mi pray seh God wi open unu mind, so unu can understand di sitten dem weh him call wi fi tek part inna. And mi pray seh unu wi understand seh di sitten dem weh God promise fi gi him people dem big and nuff. Pan top a dat, mi pray seh unu wi understand seh nothing cyaan match fi him power weh a work fi di people weh trust inna him. Da power deh a di same strong, strong power weh him use mek Jesus come back alive and gi him di top a top position side a him inna heaven. From him high position, which part him siddung inna heaven, Christ Jesus rule over every spirit weh have power fi rule inna dem time yah and inna di world weh a come. God put everything under Christ Jesus foot and gi him power over everything. And God mek him di leader fi di church. Now, di church a Jesus body. Jesus gi di church life. And a him gi everything, everywhere, life. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.